hano Ichibori ya ukundi Tezeka ageni pano pa Chibori. Turabanezerewe shengero ry'Imana Tabakogwerera mpingo wa Mulungu kuno ngatwakiye hose aho twaciye. Mwamene munatilandira kali pose pamene tinapita. Ubwo rero biraboneka ko turiko turakora akayoneka tisebenza dusa n'abiyuta kuhava gutaha. Titamanga tifukwa tifuna kugwerera. Yesu nabahezagire shengero. Mulungu anajaliseni mu mpingo. Iyo twaje tuva ku Mugara pamene tinachoka ku Mugara twavyumvise ko hariho benshi baje uno musi. Tambera kuti bamene baziba siku ya lero. Bitworeka ko izo ntasho naho tumaze iminsi tutitanga. Sitingareke kuwapa saboni uyo orotina masiku tipeleka moni. Mwakiri ntasho zabemeso. Jambo ry'Imana twakiriye mu mwanya mawe yamene tambera muntawe yamene yapita kuguma muri Yesu, kunkazi kika muri Yesu, kuguma muri Yesu, kunkazi kika muri Yesu, nawe akaguma muri wewe. Yesu naye yankazi kika mwaiwe. N'ivy'igiciro biragoye gutahura. Nizino za pindu mugabo abantu bakijijwe bati abantu botemeruka arabimenya ico bivuga, baziba na ndauzo yake, kwihana no kumumenya, kulapa na kuziba Yesu. ubugingo bwacu bwose, umoyo watu wose bukaba buri muri Yesu, ukara muri Yesu, bwiyumvira Yesu, kuganizira Yesu, ivyiyumviro vyawe biri muri Yesu, maganizo yako yakara muri Yesu, ingendo zawe zose ziri muri Yesu, mawendo yako yose yakara muri Yesu, ukora byose ubikorera muri we, zamene usebeza zose usebezera muri Yesu, ikana kuri muri Yesu, inveka kuti ukara muri Yesu, na watozabe muri wewe, na Yesu azabwela karema iwe. Mana nishimwe. Mungu amekezeke. Vise ntasho ya nyuma Nina moni ya lasti narayavuze ya majambo ariko ngomba kuyabasezeza. aya mao ninayakula patilifu na kubara ila na mao haya ugendeshwa na mpemu kwenda mwa mzimu ni utazoshitsi byakameremeka ipo pamene chirakolako chako sichizahenda chakala nayi. Usome Tiberenge Abigalatiya 5 Agalatia chapter 5. ayo majambo twarayavuze Aya mao tinayalakolasa ariko numva no yasubiramo batinimbe yakuti ni yakwelelemo 5:16 chapter 5 verse 16. ego n'urupapuro rw'216 mu Kirundi ni pepa ya 216. nasoma ubugingo bwo muri mpemu, ndavuga nti mugendeshwe na mpemu niho mutazoshitsa iby'akameremere kanyu kifuza, kuko akameremere kifuza ibyo mpemu yanka, kandi ibyo mpemu yanka kandi mpemu yifuza iby'akameremere kanka, kuko ibyo bihiganwa ngo nimukora ibyo mugomba, ariko namba murongorwa na mpemu nimuganzwa n'ivyagezwe. Amen. Amen. N'aya majambo y'Imana Ndiye aya mawe ya Mulungu. Umuntu uko aremwe, Muntu wamena nalegedwa, murazi Imana ikirema umuntu kuziba pamene Mulungu analenga muntu, yamuremye ari mwiza. anamulenga ali bwino. Adamu murazi nyene yaganira n'Imana, Adamu muziba nali kulambula na Mulungu, ariko umwansi ntiyabinezererewe. bati mujelekezi sana kongwele, Umwansi aramugendera, Satana namwendera, akora icyaha atari kugikora. Adamu anachimwa bati sanali sapozi kuchimwa. uwo muntu arahinduka. Anachinja. Kare yari umuntu wayaga n'Imana, Anali muntu amena nali kulambula na Mulungu, murazi cyane murabizi Imana ngo yamugendera. muziba Mulungu anali kumwendera. Igihe cy'umugoroba Imana yaragendera Adamu, Ntawe ya mazuru Mulungu anali kuendera Adamu, kuganira n'Imana. anali kulambula na Mulungu. Umuntu iyo yamenye Imana araganira n'Imana. Muntu ngati anavomera Mulungu amana kula naye. Mu masengesho wowe na mpemu urayaga n'Imana. Mapembero ngati wasokozerwa na mzimu woyera. Mana
cyane turayagana Imana. Mulungu alemekezeke chilakula na Mulungu. Mana nishimwe turayagana Imana. Mulungu ayamikike chilakula na Mulungu. Ariko ikindi gihe Imana iraza kumurondera. Bati ntawe ina Mulungu anamwendera. Yari yaramenyereye kumugendera. Mulungu ananirajaira kumwendera. Yamuhamagara aranga kwitaba. Anamwendera anamuitana sana. Adamu urihe? Adamu likuti. Adamu urihe? Adamu likuti. Yani igitangaza shengero. Choda bisa. Iyo umuntu yaguye mu cyaha. Pamene mundu akakwera mu kirimo. Hatubwoba murabizi. Kumakara na manta muziba. Ubumwe yarafitaniye n'abakozi. Chiyanjano chamena nali nacho na watumiki. Ubumwe yarafitaniye n'abakristo. Chiyanjano chamena nali nacho na Kristo. Ubumwe yarafitaniye n'abaririmbyi. Chiyanjano chamena nali nacho na boimbira. Yumva yorigirwa kure. Aona monga ngatabe. Imana idufashe kumenya ibyo. Mulungu atitagizire kuziba ibyo. Uyo muntu rero ngo abari muri kamere uyo muntu ankara mu kirakorako. Ndabifurije kurongorwa na mbere. Nibafunira kusogozerwa na Muzimu Woyera. Amen. Ishengero turayikigorya. Mubingo amene tiri pano kuchigorya. Kurongorwe na mbere. Musogozerwe na Muzimu Woyera. Uyo mutazoshitsa. Ndiye pamene simuzankwera. Ibyo kamere igomba. Zamene kirakorako chifuna. Kamere yabirabira mu muntu. Kirakorako chima mveka mu muntu. Naho uri kuragenda kamere iravyuka. Oro umaenda kirakorako chima kwera. Araba kamere kugayagayana. Makara kirakorako. Araba kamere y'ivyifuzo. Makara kirakorako chono. Ibyo ubonesha amaso ukavyifuza. Zamene wona na mesho uyamba kumwira. Araba kamere y'urwango. Makara kirakorako cha kizondo. Umurongo wa 19 hasomera bibona. Verse ya 19. Reka tubasome. Reka nituberenge. Kandi ibikorwa bya kamere kacu biramenyekana n'ibi: ubushakanyi, ibihumanya, iby'isoni nke, gusenga ibigirwamana, uburozi, ubwansi, intonganya, ishari, uburake, ikeba, kwitandukanya ibice, igono, kuborerwa, kudanahirwa n'ibindi bene ibyo. Ibyo nabibaburiye nk'uko nabibaburiye kera, yuko abakora ibisa bityo batazora mu bwami bw'Imana. N'aya majambo y'Imana agenda agaruka. Mawe yamenyamberera. Ishengero murabizi. Mubingo muziba. Kamere ivyari byo. Kirakorako ni cyane. Kamere ivyari shari. Kirakorako chimaleta. Uwo utiba ariko agashari kakaba muri wewe. Kale sukuba bati jealousy nkaramayino. Uwo udasama ariko inzigo iraho. Kale suchita kigororo bati jealousy karako. Erega haraho nakabona nakateye imbere ubona bikamuri. Hari ntawe wina ngo atukuka manja bya jealousy. Segini wanivyobaho. Kati kuno diriko nakateye imbere nakakakamuri. Kati chinja unaenda kusogoro bati wina ngo abera jealousy. Uwundi amerewe neza, uwundi ntagubwe neza. Wina kakara gwino, wina ngo sambera gwino. Kamere nimbi. Kirakorako nico ipa. Agatsindwa mw'ishengero. Kirakorako kikagonjese wewe mubingo. Agomba kwigira mw'ijuru. Tifunisisa kuenda kumwamba. Iyo abarongowe na mpwemu yera bazoza. Iyo pamene bosoboza na Muzimu Woyera bazoza. Ishengero ryose ryoduga. Akati Mulungu atanize mubingo wose. Amen. Ishengero ryose ryoduga. Mubingo wose umene. Usanganira uwarikoye. Wenda kumuranira Yesu. Umwanya tutazi. Muntawi yamene sitiziwa. Nivyo kuri ishengero rizogenda. Nizona mubingo uzayenda. Mwihanye neza murongorwa na mbere. Mwamene munarapa kwino muko sogoza na Muzimu. Nzamba. Ninu muzambera lipenga. Abakamere bazokumva. Bada bakira kozi bazambera lipenga. Bada barongowe n'umubiri. Bazakara basogozerwa n'itupi. Umuntu arongowe n'umubiri ni mubiye. Uwo sogozerwa na tupi ni woyi. Arahinduka. Amachinja. Asa nabi naho yari mwiza. Amaonekana vipo ipa Nabi dufashe bene data. Mulungu atitani zile habari bari. Kamere nimbi. Kirakorako nico ipa. Ibintu birahika nk'uko ari bibiri. Zintu zimachinja ni zibiri. Iyo umuntu atarongowe na mwemu. Kati muntu sana sogozerwa na Muzimu Woyera. Arongowe Ankara sogozerwa n'itupi. Arongowe n'umubiri nawe ntahimana. Sogozerwa na tupi. Sama
kuongelesha Mungu. Maana ni muhimbarirwa. Mungu saba kuongea naye. Tusome chete Paulo andika Baroma. Changane buku la po Aroma. Munani turabe ku murongo w'indwi. Aroma chapter 8 verse ya 7. Ego. Kuko kwitwarira iby'umubiri utera kwanga Imana. Kuko kutumvira ibyagezwe n'Imana. Kandi kudashobora kuvyumvira. Murongo w'umunani. Kandi abaganwa n'akameremere k'umubiri ntibashobora guhimbara Imana. Nuko bimeze. Leo wamezili. Nta bubeshi burimwo. Walibe boze pano. Wo bikora ngati ungabichite wo bijamwo kapena upigenemo wo ubona ubinezererewe kapena wona bonga ubikondwerera umenye Imana nayo ninezerwa ati Mulungu sakondwera Imana ihimbarirwa abantu bayubaha Mulungu kondwera abantu bozichepesa kandi batayubahisha umunwa gusa noti kuba kuzichepesa pakamwa imitima yose amene bamampasa mitima yao imitima yacu twahawe shengero imitima yamene tinapasiwa iri imbere y'Imana ikara kusogoro kwa Mulungu abaririmbyi baturirimbye hano oimba baimbi hapano warasuzumye uramenya ati Mulungu amayangana ku Mungu Dawidi yanditse Zaburi 139 ati Masalimu 139 warasuzumye uramenya ati Yesu anayangana naniziba Dawidi Imana yari imuzi ati David Mulungu anali kumuziba yari umwami yifitiye ibintu byinshi anali fumu yamena naliyolemera ariko aragera ahantu aca bugufi arunama anafika time anazichepesa aramenya iri ijuru anasiba kuti ya Mulungu ali kumwamba muona Imana irabona shengero Mulungu amaona mubingo wewe yera arabona mubingo yera maona ariko aragenda gahana bamwishengero amena enda pano mubingo pano mukibona araba umutima w'umuntu ama wese yakana mutima aliyese pano mwebwe mwese mwaje imenose mubene muri pano twaje mu minsi mikuru yo kuraba kwera mukando yo yangana Yesu aragomba ko tumuhimbara Yesu afuna timukondwerese azoduha mpemu yera atakipasa mzimu yera tuzovugishwa na mpemu yera izana kura na mzimu yera tuzokwereka ibyo mpemu yera kubwiye izalangiziwa na mzimu yera uhimbaye Imana ngati tamukondweresa mu yewe mwene data inu mbale wanga ntukarongorwe n'umubiri osasogozedwa ntukarongorwe n'akameremere osasogozedwa n'ikirakorako rongorwa n'akameremere y'impemu sogozedwa ni mzimu yera shingiro ry'Imana nivyo mupingo wa Mulungu nizo ukwiye kugenderamwo amene tifunika kuenderamo kurongorwa n'akameremere y'impemu sogozedwa na kirakorako cha mzimu kwica yera akameremere y'umubiri upaya kirakorako cha tupi mbega yicwa n'iki amapayi wanachani wewe ushobora kuvyishoborera iwe funga kwalise weka ukubizanira Yesu bikumuletera Yesu rekara umuntu yogomba kumenya Imana bali ntawe yamene umuntu amafuna kuruwona Paulo yarabivuze Paulo ararakura aravuga ati nagomba gukora ibyiza kukibimafunisisa kuchita ariko ibibi ntanga imbere bati kulibamele bimalilesa namwe ivyo murabizi nayi numuziba izo aragerageza gukunda Imana time yamene umayesa kukona Mungu harizana ibintu vyakameremere kwera zina ngo zakirakorako ukadusanga vyaragukuye ku Mana uzitekeza zinakutosa muri Mulungu kandi bigutwara bukebuke zikakupeleka pamono yewe waje hano Kibondo ibamele wakwera pano kukibondo kirongorwa n'umubiri sokuwewe amene usokozerwa n'itupi zana uwo mubiri kwa Yesu pano kuri Yesu zana umubiri wambwe leta tupi yako kuri Yesu umubiri wambwe tupi ishikiwe Yesu nashimwe Mulungu aliwekezeke mwami nashimwe Mulungu aliwekezeke kama dufashe cyane Mulungu atitani zile manini igice 8:6 chapter 8 verse 6 kwitwararika iby'umubiri kuzifakako nzero za tupi kuzana urupfu kule taifa ariko kwitwararika iby'impwemu bati kuzifaka paza muzimu kuzana ubugingo n'amahoro kuleta mutendere bantu bitwararika iby'umubiri antu bamene mazipeleka za tupi ugasanga umuntu yarananutse mu mutima upeza muntu anayonda mutima ariruka yitwararika iby'umubiri atamanga paka nzero paka tupi bizana urupfu izo zimaleta ifa umuntu arapfa ahagaze muntu w'amafa niwe imiriya n'abandi barashika ikuzimu watu w'amafika na kuzimu uko bitwararitse iby'Imana yawe paka nzero pazamene ariko shingiro n'Imana twitwararitse iby'impwemu upingo wa Mulungu lekani tupake nzero bizana paza ubugingo
ibyishimo n'amahoro. zimaleta umoyo. Amahoro abe mw'ishengero ry'Imana. Tendera ukale mwiko wa Mulungu. Unezero ukaba mw'ishengero ry'Imana. Chikongolo chikale mwiko wa Mulungu. Wewe yera akavuga mw'ishengero ry'Imana. Uzimu yera arakura mwiko wa Mulungu. Naye majambo yo kubasezera yewe shengero. Nawe yamene niba kudahira mwese iyo twaciye dukoraniye hamwe. Kwa mbele tunapita lero turi pano. Urongogwe na mpemu yera. Usogozedwe ni muzimu yera. Ugendeshwe na mpemu yera. Muende mwa muzimu yera. Muvyo ukora vyose. Utamene ucita zose. Muvyo wirukamwo vyose. Utamene utamangamo zose. Jana na mpemu yera. Mwende ni muzimu yera. Genda unezera Imana. Genda umukongolesha Mulungu. Eka kugenda wenyene. Ekali kuenda weka. Jana na Yesu. Enda na Yesu. Uba muri Yesu. Kazikika muri Yesu. Yesu ni meri ikomeye. Yesu ni shipu ikuru. Ya meri nini. Nikida kishipu chikuru. Tubona Nowa yubatse. Ijatamene Nowa na mama. Yesu arutiga meri. Yesu achira shipu ikuru. Aragomba abantu tumwinjiremo. Yesu afuna tingenemo. Dusohoke tuva muriwe. Tichoke tingena maiwe. Tugaruke twinjira muriwe. Twelele tingena maiye. Ibyo dukora byose bimuhimbare. Zisebenza zose zimukongolese. Shengero muri hano. Ubingo muri pano. Muheze igwe cyane. Mulungu abadariseni manini. Umenye Imana rwose. Usibe manini Mulungu. Bani basiga amavuta. Bantu bamene bakuboneshika. Abipfuza gusigwa amavuta Imana yabasize. Amen, amen. Abaririmbyi musigwa Amen, amen, amen. Umuntu umwe nashima Imana. Amen. Hallelujah. Amen. Niligaruke shengero. Niliboni mbigwa Mulungu. Nani navuga. Mulungu arakura. Ciye mu buryo bunaburiya. Ipitira mu nzira zose yarasiya. Abantu ko buguruka. Afuna abantu baseguke. Bakareka kwiyugara. Abantu bareke kuzimbara. Urasanga abantu biyugururira iby'isi. Peza abantu bamazisekulira za ziko. Urasanga imitima yabo barayugururiye isi. Peza imitima yabo banayisekulira za ziko. Ariko imitima bakayugara kuma. Imitima bayibarira za Mulungu. Nakwifurije ungurura umutima. Ufunire usegure umutima wako. Ibishashagira biva mw'ijuru. Ndiye zamene zishoka kumwaka. Aya majambo y'ubugingo. Ya mawe ya Mulungu. Agomba gukiza ubugingo bwawe bwakazoza. Kukirisa matenda. Agomba kugira ngo Imana igihe kizoza. Kuti Mulungu ntawe yameneza mbwera. Kwakire. Mulungu akakurandire. Nawe warapfuye. Urukale unafa.
ugapfa uri mu buntu bw'Imana. ati ufe uri mu nzira Ishengero tuganuke kuri aya majambo. ubingo tiangane mawe Twifuje kubasezeza aya majambo. tafuna kubona ndirimbo Morogoke na mpemu yera. kusobaza kwa mzimu wa yera Bafaso ni muririmba murongo wewe. Imani wamende muimba musogozeke Ni muririmbishwe n'amajwi gusa. musaimbe kama voice Ariko muririmbi amatanzirano mu mutima. bati mawe yangu yamleta mutima Ndirimbo muririmba ziriza amava mutima. ndipo zamene muimba zichokera mutima Zohimba Imana. ndipo zamene zinamukongoresha Mungu Mpemu yera ni murizo. mzimu wa yera kale mwa hizo nyimbo Amajambo tuvuga bemo mpemu yera. yose amene tirakura chose Subiye kubivuga ivyo murondera byose. zakura kuti zamene mushike Mpemu yera bemo. mzimu wa yera pezekemo Muba abantu b'ukuri. mukale bantu bachona Mugendere mu kuri kwa mpemu. mwendere muchona ndi kwa Muzobona ibyiza bibazako. na zabwire Ivyo zibere mwifuza byose bizoshika. zamene mufuna zose zitafika Yesu nawe ahezegere. Amen, amen. Tuname dusengera. Hallelujah. Sawa shayira. Tuname dushima. Imani Babaye kare. wapa sana Amen. Nite yifu. ndani afuna Ninda gomba. ndani afuna Ninda gomba. ndani